mul on ikkagi see väike teooria on, veidi puudutame seda praegust nii-öelda äsja lahendatud valitsuskriisi. Lähme poliitiliseks. Võiks ju arvata, et ma ei taha korrutada neid partei nimesid või nende seda nende enda arust seda dünastia nimesid. Ütleme lihtsalt, need sitavead, kes on praegult seal valitsuses. Need sitavead, see üks nagu see, kes sai selle, üks kolmest sellest koalitsioonist on ju. Saate aru küll. Need sitavead, on ju. Kui nad ise arvad, et nad ei ole sitavead, siis ma tahaks ka sellises mullis, õndsas mullis elada. Aga need sitavead. Võiks ju arvata, et need sitavead, neil on mingisugune, nad tegid enne, kui kõik see p***s kalgas, võibolla võibolla 5 või 7 aastat tagasi, võtsid meie väikse jürikese, nagu on Ristisa filmides, nagu on igasugustes teistes maffia filmides näha, võtsid meie väikse jürikese, panid tema joogi sisse drooge, siis panid ta koos ühe samamoodi droogitud prostituudiga ühte voodisse magama mingisugusesse hostelisse ja siis külmavereliselt mõrvasid selle prostituudi. Väike armas Jüri ärkas üles, vaatas, et issand jumal, kas ma tõesti jäin nii täis, et ma tapsin selle prostituudi ära. Ja siis tulevad need sitapead oma väikeste haakristiga kladedega ja ütlevad, et kuulge, meil on päris tugev juristide kamp ka, et Jüri Kene, kui sa tahad, et see probleem sinu jaoks ära kaoks, siis me teeme seda, aga jää meile väike teine võlgu. Väike sõike teine jää meile äkki võlgu, wink wink. Mõistad küll, meie sita pead tahaks sul teened kunagi. Me mõtleme, et läheks ka poliitikasse varsti, et äkki siis käsi peseb kõtt. Ja väike Jüri ütleb, jah. Võiks ju mõelda, et see oli midagi nii rõvedat. Ja siis kui läks jamaks, Jüri tahaks öelda oma arvamuse välja, ei saa, ajab mingit ila lihtsalt 2A4. Ja sita pead on õnnelikud, sest mitte sittagi ei saa juhtuda, sest et neil on saadud väike käsipeseb kättiil meie väikselt jürikeselt ja kui asi läheb veel hullemaks, siis nad lihtsalt ütlevad Jürile, et aga kuule, tegelikult meil on paar pilti kaasust. Et isegi kui see viis teenet juba on ära kasutatud, siis meil on tegelikult pildid ka, et toidadaiv. Ei no vaata ise, mis sa nagu teha tahad, et meie sitapead dünastia, et oleks meil ikkagi väga meeldib siin võimul olla, et samas me ei tahaks ka neid fotosid avalikustada, aga äkki, kui sa ka tahad jääda võimu juurde ja mitte vangi minna, siis me ei avalikusta neid fotosid äkki. Teeks äkki nii, pane sinna jälle, sellest ümarat ila sulle, 7A4, loe ette kõik seal ees ja väsita rahvas ära ja Ekspress teeb sust küll mingisuguse ümara ila kalkulaatori ja neil alla, sul on ka vaja ju võimul olla, et teeme koos, et me ei tahaks üldse, see oleks küll, kui sa paned meid selleks olukorda, siis me peame seda tegema, aga me üldse ikka ei tahaks tegelikult, me ikka üldse ei tahaks teha seda. Ja, et kui, fotod vaata sinust ja sellest suunud prostituudist, et mängi palli meiega, mängi palli lihtsalt. Võiks arvata, et midagi nii rõvedat on tehtud. Minu teooria. Sitapeade dünastial on lihtsalt üks f***ing video jurist, mis on võibolla 5 aastat vana video, kus nad on käinud salaja filmimas, kuidas meie väike armas peaminister Jüri on korvpalli trennis ja ta ei ole hea mängija. Ma arvan, et see on reaalsus. Nad käisid salaja filmimas meie väikse armsa jürikese kunagist kossu trenni, hobikossu, tüüp on ammu poliitikas, see on ainuke koht, kus ta saab siiralt olla inimene, unustada kõik probleemid. Väga tuliingeline kossuvend, umbes sama nagu Vakraanju, tuliingeline kossuvend ja kurat need sitapead hiilisid kossu trenni.
ja filmid, kuivõrd koba mängija on Jüri. Ja nüüd on tüüp elu lõpuni käed seljadaga kinni seotud, mitte sittagi öelda ei saa. Lappab ainult sünonimi sõnastiku, et saaks oma kõned paika ja võimalikult palju erinevalt sõnu kasutada sama tähendusega. Ja lihtsalt, please, sita pead. Ma olen terve aeg rääkinud, et mulle meeldub koss ja ma olen päris kõva kossuvend, aga palun. Palun. Ärge avalikustage seda videot, mis te salaja filmisite minu korvpalli trennis, kus oli näha, et ma väga halb mängija olen. Palun, ma teen ükskõik mida. No palun, ära avalikusta seda. Kuidas te saite sisse üldse trenni? Meil olid kõigil käepaelad pidid olema. Miks te filmisid? See oli see päev, jah. Mul oli mega siit mäng, no. Mul oli just veidi kõht lahti ja nend enne matchi ja siis... Sõrmed olid nõrgad, no. Ma ei saanud ühtegi söötu kätte. Kolmest läksid mööda. Küünad nukiga sõin kõhtu ka, üks roi oli katki. Miks te filmisite just seda mängu? Mul eelmine nädal oli palju paremal. Palun ärge avalikustage seda. Mis inimesed must arvad? Mis korvpalli kogukond minust arvab? Kelle peaminister ma siis olen, kui nad näevad, kui kobama korvpallis olen? Hobi korvpallis, kui kobama olen. Mul on isegi f***ing õiged rõivad olemas. Persse küll, nagu maailm ei tohi teada saada. Keegi ei tohi teada saada, palun. Sita pead, palun. Palun, sita pead. Värge. Palun minu jaoks ainult. Ma olen kõigega nõus, mis te ütled. Ma lihtsalt loen korraks noomin, saate aru, ma veidi pean midagi ütlema, sita pead. No, ma ei tea. Ma ei tea, me lugesime punkte ka, me võiks panna ka punktiskoori sinna. Ei, palun, äge pange punktiskoori juurde videole. Sita pead. Seifis kusagil on CD-plaadi peal või DVD-plaadi peal kõrvetatud video, kuidas Jüri Ratas on megasitt korvpallimängija. Sellepärast on olukord selline, nagu see on praegult. Meie armsas Eesti riigis ja siit jõuame ka tagasi, miks korvpall on eriti sitt ja nõme mäng, sest see lammutas Eesti riigi.